Tähtitiede. Kiinan kieli. Tienwenxue. Hanyu. Merkurius. Shuixing. Venus. Jingxing. Ma. 地球. Mars. 火星. Jupiter. 木星. Saturnus. 土星. Uranus. 天王星. Neptunus. 海王星. Pluto. 冥王星. Aurinko. 太阳. Kuu. 月球. Planeetta. 行星. Satelliitti. 人造卫星. Tähti. 恒星. Galaksi. 星系. Maailmankaikkeus. 宇宙. Aurinkokunta. 太阳系. Linnunrata. 银河系. Musta aukko. 黑洞. Kaasusumu. 星云. Meteoriitti. 陨石. Alkuräjähdys. 大爆炸. Komeetta. 彗星. Tähdistö. 星座. Auringon pimennys. 日食. Kuun pimennys. 月食. Valovuosi. 光年. Kiertorata. 轨道. Kvasaari. 类星体. Muista tilata kanavamme. 不要忘记订阅我们的频道.